Kipa umin, tuin houlimna, tuni nikho a i kipapiu Lieutenant Thongminlen Kuki, ama apa Thongkholun Kuki hung hi intin, aman ahung houlim chai chai le Lily Kuki, tuni nikho a i kipapiu, i sopiu Lieutenant Thongminlen, ama anu hung hi ding ahin, amani hung kijom pai pai dingin temna kahin nei in, tuin Pa Thangkholun Kuki, father of Thongminlen, stage a kahin lem e. Kipa umin, amasapen in, tuna ngailu tah a hung kikhoppi u le nao, pi le pu, nabonchauvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Jesu Kevin, tunia i chapau, i tupau, i sopipau Thongminlen, ama lolhinna program, apaneo Pa Ngampao Khongsai ama in ahin gon ahin. Hichea hi ahung kithopi adeh in, kanaote ni ahin, chule chate ni, Thangcha le a upa Lamsei, chule insung mite ho jouse chunga avel vel in amaho chunga kipa thu kahin sei in, Pathen in ana thoh phatna chung uva avel in phattheiboh hen ti, tunia hiche hung gong a kanaopa insung mite phatthei kahin boh e. Anina a, i chapau hi class 5 ma military entrance test a a pass in, class 6 a military school Shimla class 12 tokah a kai in, chujouvin graduate, Delhi University a BSc, chujouva return NDA jong ajihdoh in, CDS vei nga jihdoh in, NDA vei khat first time a, total vei gup continue a jihdoh in, hiche chu ajihdoh a jong chu kei le anun kahepi hon pon. NDA a jong chu anun ahin sol lou ahi. Class 12 a jihdoh ahi. Kei chulai a chu on service a kaum nalai ahi. Ahinla, tu chunga ache ding jong chun, kei le anun kahe pon, jinga che ding le tuna kahe be pon. Hiche a jong hi a u teni, alenpeu, kachanu Rosie le aloipa in ticket ahin thimkahpeh hon a, ache ding ni, nilhah ahi ahin seidoh be pon. Ahin vangphat umtah chun, ama hung lolhing in, anu vangin adeilou ahi. Ajeh chu, ipi ham tile, nang jong naphakop sen e, na hinkho lungkei a service nabol. Chapa changkhat nanei a, nang tabang banga genthei thoh a nasol nom ham atin. Ama sei jong chu adih in, ahinla, Pathen in, hiche a nache ding ahi ti ama apehna jal a tuna hi, hichea mipi jouse lolhing tah a hung kikhop uvin, kakipah in, ama jong training sunga imacha boina kisukhahna neilou hel a, TV ve ho jousen namu soh kei diu ahin. Hiche nia chu mi jong atamin, hiche jouva passing parade bol jou jouva, keiho jong ajinga Delhi kan jon uvin, Delhi a pat a Imphal, Saikul lai hi direct a kan jon u ahin. Ama jong hiche photo jong namu soh kei diu ahin. Mi 250 vel ahiuvin, cadet, hiche lah a jong chu mi thum sese special force atiuvin, para commando, hiche a jong selection ahin mun, hiche jong hi mi jousen amu thei lou ahin. Bonchakeiya overall selection na ama hi hung jao kit ahin, abana atohna dinga jong tuna hung kikhom mipi ho jousen taona nahin neipi diuvin avelin naheng uva kahung taovin. Chujongle tunia gamla tahtah a hung kikhoppiu, Kelthei Manlang, Kangpokpi langa kona kaloi ho, ngailu tah a hung kalsonpi ho jong, amaho chunga jong avelin kipa thu kahin seiyin. Chujongle hichea Saijang haosapu jong special thanks kahin bolin, hitobang maicham semna dinga mun eiphalpiu haosapu le haosapi, chule houbung mite, khomite ho jouse chunga avelin kipa thu kahin seiyin. Hitobang ikhosung, iveng sunga aum thei hi nangho jong nakipa diuvin kaginchan. Hiche jouse ken jong kagelphah ahipon, nangho jong nagelphah lou ahin, ahinla tunia kachapa hiche Saijang khoa kanaopan maicham asempi hi Pathen in Saijang kho houbung mite ho jouse ase akeh nachung cheh uva phatthei naboh uhen ti hi kahin phondoh ahi. Ajona in, joule kanaopa abepan jong seinan tin, tuna hung kalsong jouse koimacha an ne louva kile lou diuva avela kahin tep ahi. Neh le chah abonin bulhing geijin akibolin, koima an ne louva kile i um thei lou diuva kahin tep ahin. Chujongle tua ahung lalai jong aumin, imacha kiphatlamna neilou beh a, hiche function hi nomtah a iman diuva kahin tep ahin. Chujongle kachapa hi class 6 asim a pat tuni, tuna keini, kei toh kakimuto ahi. Kitile, kei army a kaum le, ama boarding a um le, kasuti hon kitoh thei jilou. Ati jeh a ama jong eipao ahet lou ahi. Kei jong service kum 36 kahin tongin, Pathen lungset in pension kahin mun, eipao kahet jouse jong kahin dalha. Tunia hi kahin het het kahin sei ahi. Tua hi athim a kathim ahitan, kei sanga kaloinu jong ithem jo ahi. Hiti jin kakipah in, tunia hung kikhom jouse avelin kajana salam kahin pen. Keima phat chu hichan chu tai, kakipah e. Kipa umin, houlimna Pa Thangkholun Kuki, Father of Thongminlen, ama chunga kipa thu isei uvin, tuin houlimna banjom dingin, Nu Lily Kuki, Mother of Thongminlen, stage a ina lem uve. Kakipah nauva nabon Salam. Pao le ham hi ka lhasam in sei ding jong ka he poi e. Hijongle i chapau, i naopau chungchang a nabonchauvin hiva nahung lhapi jeh ka kipah ban e. Le, Bible in asei banga, kipa te kipa uvin, aka te ka uvin nati banga chu nahon jong tuni hi, tuni nikho a hi chapau, i naopau kin a nahung kipapi nauva seijou lou kipa kahin phongin, achungle nangho nachung cheh uva Pathen in phatthei boh tauhen kasei nom sam tante.